Pakoh. Urus, urus medal, pantes menekan di sepemargan Gusti Patih. Oh, Nandi. Medal! Jangan, Gusti Patih. Ini cara suarane Ilonot tuh, Ilonot. Ilonot. Grup band. Blolot. Ih, adi tengil. Eh, penapa? Sanjaya Dwipa. Pak Jokowi tadi manggung. Ayo naik yang sepeda. Sira Sang Hyang Dewangkara. Oh, Winur Siti. Ah, rem-rem ini kali kowe ejan Ida Sang Hyang Surya, mari kawéntenan dané Gusti Patih Mamor. Inggih. Inggih, inggih, titiang sampun sayaga ngiring Palungguh Ratu magendu langsung. Ayo tunaning pariat. Ring kapan wiang titiang tuna sayaga ngiring minakadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih. Yatna, yatna, kamu yatna, yatna. Inggih sampun sayaga. Wantian wijil. Iya. Adegan ing sokil kalangan. Titiang Gusti Patih, titiang, titiang. Dalang, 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 dalang. Sampun, sampun, saking nulune titiang mrediaksa sepemijilan. Apa katon den teri tekap sira krian mawon. Dewa Ratu Agung, titiang nganten. Pangrang Sekunang Raja Busana. Sampun sida nganggé sajeroning busana. Ya! Cetane, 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 cetane. Ring dija, ring dija, ring dija, ring dija, ring dija. Yan ametaken maring swarga loka kaya siapa tuanta? Iya, ring dija ring swarga loka. Minakadi kawéntenan Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Indra nyekala. Sang Hyang Indra pinaka nataning swarga loka. Inggih. Mawibawa. Mawibawa, prabawa, kawidawa. Ayu puji-puji. Ah, keri kapan dia dijamu. Iya. Yan ametaken maring wonten ing tengah segara kaya siapa tuanta? Yan ring tengahing segara Palungguh Gusti Patih tan bina kadi Hyang Waruna. Sang Hyang Waruna pinaka nguasa-nguasi maring wonten ing tengah segara mangkana. Patut sane nuwenang sananing segara muang sedagingipun. Woi! Ae. Mawibawa. Kapinawa pisan. Ayu muji-muji. Sayuwakti, Gusti Patih. Si Pani jangan ini kerikil beteng sakit. Lah kena katangian begitu. Nggih, nggih, nggih. Umat ke matematik sebut. Nggih. Ya. Oke lah tangian. Nggih, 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 titiang ngiring. Waduh, kau nggih, kau nggih, kau nggih. Nggih, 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 Gusti Patih, nggih. Ayo, tunane variante. Tiang sampun sayaga, sayaga. Lahir air laut di sisih pakoh. Ayo, apa benjolan, ayo, benjolan. Ampura, ampura. Serius, serius, itu pakoh ya pasti itu. Itu sing percaya, baik coba kamu nggak? Ini seken sing percaya. Mone liun banyak konyang, namanya pasti pakoh. Mun berarti apa boleh ya? Sing sanang, buin bakal raos. Sing perlu terus sapuan. Oh. Beda, nggih, nggih. Oh, cedoh, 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 cedoh. Masa dua doh, masa dua doh. Oh, semawa. Dua semawa, dua semawa. Ayo, kita dari variante. Ring apa dia? Tengok. Woi, woi, woi. Oke. Ya. Sayangku, sayangku. Danang tangkis tangkep. Pancapawa. Wah, Pancapawa. Sigene. Sikile malu. Wah, kok bicara patih sih? Bang sehat, bang sehat. Ngitu majaket selem da sirep itu. Iya. Jak magenep pakat rama ngacing daripada raga makemit dadi sirep. Nah, yén kéto lahan mulih. Nah, sing mabayah nén. Seraga. Ada anak sirep, win. Panjaé sirep sandokan sampun. Semeng tiang menjajah pitu kan cuma kurang dia penyakannya jago tiang. Iya, Gusti Patih kumis sirep Raden. Mami cang nuker Ratu Palungguh Gusti Patih Sunan Titiang sari titiang selamat lalu dikit saya kematian. Saya mangkin Palungguh Ratu sampun, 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 sampun. Raja. Iya. Rekan kumaha ketiga tekiti. Nah, cai, cai para ngajak telu. Mubuir kadra yang tengah di kanan mastakan sirah. Sakit biasa. Sirah gelah jani paman. Napi sané maha mulia sapunika? Mapan hana pakon sira narenati. Duh, tel pawacanan Ida Sang Prabu. Lamakana sida ing ulun. Pamagetaken kawisayan sira walunati. Mangdané sida ja kawéntenan Palungguh Gusti Patih, nyiaken magun matiang ané madan Walunatén Dirah. Mapan agung yata dosané. Mapan gedé nyén ané madan dosan kelih ia. Tan surut-surut anrang-rang jani. Suwun ané madan matiang. Matiang anak manusa dini. Najan wus amati-mati wong tan padusa. Yang ané nak sing ngelah pelih lantas. Ya ja matangian agawe sekali kanang anda werdaya. Oh. Mawi sebet sungsut. Raga. Ya. Mapan ulun wus maweruh. Siapa jatin yang sira Walunatén? Nah. Sira sujatiné Walunatén punika. Sira Walunatén Dirah wus paweh panugrahan sira Hyang Betari. Sampun polih panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Matangiang sakti sidi mantri rikanan. Oh, ngawinang sakti yang madan Walunatén Dirah. Paling kén manusa. Kaya kayang rakryan patih, antian déwata pratetes ngetuan rikraman sira Walunatén. Yo, jangan manusa gitu. Para déwata ngejejeh oleh kesaktian. mangkin kayun Palungguh Ratu sapunapi? Iya, yan tuning mengkene rikanati. Natan ajere sira rakriana. Nah, pinaka tabing wijang di Giri Raja, sing sebedik, sing jerih. Diastun ja keto nyen sortone, kesidiane walu nata ke walu tan magiring gitu. Ya. Ngomong akan sebentar, boy, kanang kesatria mawon. Inggih. Melaning ngalih madan bumi, mula ngalih mati di pasian. Nah, biasa dia ngemas matian bukan ngalih madan melan bumi, betul. Mula dadi sang maraga sinatria mati di pasiatan, bani luwih ane kalalih. Lama kangen natan suwi kanang paham. Nah, nggih. Tongian natan ngian. Lalalan gitu. Sadinaning mangking ulun bepraya mangkotakan kausayan sira walunati. Luas. Mangkok di gelas. Mau mandi. Tuturi lampah sira tuan. Inggih, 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 inggih. Sigra, sigra. Oke. Sampun napi? Dados penyanggalan. Riwus prapta haning catus pati. Boseket dini ni madan di pempatan. Ono suara nasu lauk-lauk jaga. Munyi cicing. Sampun napi? Ya. Ya. Ben sirep ke jaket selem. Oh, tangian, kita tangian. Menau gitu. Tetep sirep. Kong kadiong karan anu kuat pemuda. Ya. Kuat anu ni, kuat. Utang gede, tote ciper utang gede, yo mirip mabuk, yo. Yeki maka Cina gering di kanan. Nih, beciri gumi, bubuk gering. Ya. Ya, Ci. Kan, yang liu, yang nyam. Liu, kudu liu. Wénten Gusti Patih, kari undiang tiang nyam. Yang jejak. Ah, iya, yang Gusti Patih, yang Patih. Enak, pada sigra-sigra. Nggih, yang iring, yang iring. Iya. Oke. Sapunapi? Yan tan singsal sira rakyat mau. Sapunapi? Yan tan pelih. Sampun prapta haning wisman sira walunata. Sampun prapta di rumah. Wantian matur kamu wisman sira walunata. Ayo, serem, aeng. Denget, umah walunata. Wah, kerep dening mandi rumangkang. Wah, kuduke menane madan punyan bingin gede. Ya, aduh. Len-len. Sirep. Yang jauh. Memang sesirep walunata ja pemedeke sirep ayu. Walunata. Walunata dira. Mapan kita kasenguhan, oh, mati-mati wong dan purusa. Nah, mapan kita gelang makan mati-matian hasil lah beleh. Iya, iya, tekira kriang mama sampun prapta jadi. Wipraya pawih tanda niki. Bukan madan Gusti Patih Mawut, kalau ane madan ngematiang anak pokoknya. Kalau ngemang pedandan. Oh. Mapan aku sampun weruh ri kawisayan sira. Mapan waktu sampun awang apa dadi kesaktian. Sija paweh panugrahan sira Hyang Betari Durga. Man panugrahan Hyang Betari Durga. Sampur tala karangan ke. Sampur tala, lari. Kewala, yan tan rebah mastakan bau kiwa sira rakrian mau. Tan mundur senapan, pangarepang wong nista luwih kaya gitu. Iya, iya, kasapunika sampun. Kewala, ndek kaya. Nah, dosa jadi. Wantian kroda, tedih. pusaka sira rakryan. Boleh, boleh. Wipraya macet jiwa pramanan. Iya, jeg sampun akéh. Nyén sirep ya kerauhan. Oke, mari kita mau sisi dulu. Swasadia. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Niki satru utama utama Ratu alon-alon. Wajah Raden. Jak, jak, wah. Jak, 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 wah, jak, jak. Wadian roda sira rakryan mama. Sasari. Jak, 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 jak. Wah, wah. Keluar, keluar. Ragil. Ya. Untung, untung, untung. Sudah pada mah walau nada nirah tuh. Yatna, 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 yatna. Swasadia. Mati walau nada nirah. Modal Bali Utara, ini terus, Mas. Apa dia, bisa, Tengah. Aman tuan. Anugerah Sang Hyang. Gelah Pertiwi mijil Sang Hyang Jati Tunggal. Sarwa Bentawang Sarwa Dewi.